ló láàrin náà tó ń torá àròjọ mùsùlùkù. Fìtílà tó gbàgbé kò ní láàrin ìlú Ọ̀fà ni. Yẹ̀rọ kí ọlọ́fà mọ̀jọ ọlálọ́mí ọmọ abisu jókòó. Jàkátà kìtì lóró tọ̀fà. Ọmọ jàkànjàkàn tí wọ́n ń jà lọ́fà nílé ọlálọ́mí. Mo ló sojú tani, ó sojú ebè, ó sojú poro nínú oko. Ìbá sojú aládà ìbàbà mọ̀mọ̀ yàdá. Ó sojú agùnmọ̀tẹ̀, ó sojú àgbélé yàrá bẹ́ẹ̀ ló sojú àpò yìí bí kákó. Ọmọ kẹrù ẹ̀ lọ́mọ kẹrù omi gbé wọn jọ tí lọ. Àwọn